wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Perawat Maulintan yang bertugas di siang hari ini. Saya akan mengajarkan ibu untuk batuk efektif. Tujuannya yaitu agar dahak ibu encer dan bisa dikeluarkan, agar pernafasannya ibu juga lancar. Nanti prosedurnya ibu bisa melakukan nafas dalam selama 3 kali. Kemudian nafas yang terakhir ibu bisa batuk dengan sekalian mengeluarkan dahaknya. Apakah ibu sudah mengerti? Ya. Apakah ibu sudah siap? Siap. Kalau begitu saya cuci tangan terlebih dahulu ya. Baik Bu, saya mulai dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Apakah ibu posisinya sudah nyaman? Belum. Mau duduk dulu? Ya. Kemudian ibu ikuti instruksi dari saya. Ibu bisa nafas dalam selama 3 kali. Tarik nafas dari hidung, kemudian keluarkan dari mulut. Lakukan lagi. Lakukan sekali lagi. Lakukan sekali lagi, terus sambil dibatukkan. Bagaimana perasaannya Bu? Sudah lega, Mbak. Ya, alhamdulillah. Nanti sekitar 10 menit sampai 15 menit lagi saya akan ke sini untuk memberi obat pengencer dahak ibu dan sekaligus untuk memeriksa apakah ibu masih ada gangguan saluran pernafasan tidak. Kalau begitu saya akan mendoakan ibu, tolong ibu mengaminkan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si adibil ba'sa isfi antasafi la sifa'a illa sifa'uka sifa'ala yughadiru saqama. Amin. Baik Bu, saya permisi ke ruang perawat dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.